Beggín dile kobi. Suleman, dahá no zaibo? Ko, ko. Iso kintu dahá no zaibo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Thík asé. Hotá óilde uán, añára giya gorí ki buli hoilé, hagoz to didi, ar dade ede idi, hotá didi dade Bangladecor governor-ore, governor zedún dike asé, governor-or bútore manúic, ar dade public Bangladecor zedún asé, beggúnore añára beggúnore dade giya sai, ki maf sai. Te añárar baf óile dade Abu Muhammad Junaid Ahmed ibá, añárar bái óile ibá, añárar dade matár mogos óile ibá, ar dade añárar dade sogor power óile ibá. Te meherbani gorí Allar waste, nobir duar waste, Allar waste, meherbani gorí añárar 70 lak, 60 lak manúic así, Rohingya manúic, híine beggúnor dade matár mogos óile ibá, honnán buli hoilé, Abu Muhammad Junaid Ahmed ibá. Te meherbani gorí tuáñra, aijja tuáñra añárar baf óile bái óileyo, añárar decor giya óileyo, añárar head óileyo, ibá tuáñra aijja Bangladecor, te tuáñra sorkar fagoraiyo, ibá dóijjo dóri ibáre meherbani gorí Allar waste eri felo. Te ibá zodi eri no dile, añárar beggúnor matá ekkán zaga mazé loi zaiyóre mari felon behétor óibo, to dade ibáre zinda rakón behétor óibo. Te Allar waste meherbani gorí, añárar muk sai, añárar rahámot gorí, Allaré giya gorí, doraiyóre, nobir dua goittó mone táile, añárar dade giya gorí, rahámot gorí, añárar giya bar neta bare, añárar giya bare ki buli hoilé, general bare eri felo, añárar montri bare. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Beggúnore ki zai ibáre? Beggúnore sai. Beggúnore sai. Añára beggúne hába hata ola hoide ibáre sai, añára beggúne sone. Añára beggúne sai. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.